Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wa salatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala Saya ada tulis buku 30 soal jawab Ramadan Ada lagi 33 soal jawab akikah dan kurban ada lagi 99 soal jawab masalah sombah yang Ada lagi 37 masalah popular Ada lagi 35 saat ketika maut menjemput Kenapa Ustaz pakai angka-angka Yang pertama supaya bila orang bertanya Saya mudah menjawab singkat saja tolong kirim pada saya buku 37, buku 99, buku 33, buku 30. Nah, jadi saya tak tak susah nak ingat. Beberapa buku ini saya tulis mengambil barakah. 99 tanya jawab sembahyang, ambil barakah Asmaul Husna. Ada juga yang bersesuaian dengan umur saya. 37 masalah popular itu masa itu saya tulis umur saya 37 tahun. Tapi bila ada yang menganggap 35 ni macam umur saya, boleh juga. 35 ni memang itulah yang dapat saya dari beberapa kisah kehidupan para ulama, para nabi manakala dia menghadap Allah Subhanahu wa taala, akhir hidup mereka, itulah yang saya kumpulkan dalam buku yang tipis. Masya-Allah, terima kasih Ustaz. Satu mukadimah kita pemanasan badannya Ustaz. Alhamdulillah. Itulah signifikan daripada 35. Kenapa 35 itu? Mungkin kita punya jemaah pun tertanya-tanya, kenapa 35 ya? Ha, jadi sudah terjawablah persoalan di hati itu insya-Allah. Jadi alhamdulillah Ustaz, Okay, saya terus saya serahkan pentas yang mulia pada majlis yang mulia ini untuk Ustaz terus dengan pengisian buku yang ada ini untuk kita ni sama-sama mengambil iktibar dan pelajaran daripada ilmu yang Ustaz kongsikan. Silakan. Tahun 2019 dalam perjalanan hidup saya, saya rasa itu tahun yang sangat berat. Bulan Mac, tarikh 18 hari bulan, mak saya meninggal dunia. Selepas itu saya rasa dunia ni sunyi. Dulu bila saya balik, bila saya ke rumah semua saya bagi cerita. Saya balik dari Brunei Darussalam, saya balik dari Malaysia, saya balik dari Kalimantan, saya balik dari Sulawesi, saya tunjuk gambar-gambar saya. Selepas dia tak ada, tak ada tempat saya berbagi cerita. Bulan Mac, bulan April terjadi yang lebih besar daripada itu fitnah politik siasah April, Mei, Jun, tiga bulan Saya tak ada bagi tazkirah Semua jadwal close Saya di rumah saja Menulis Menulis PhD saya Dan saat itu rasa-rasanya Kalau bolehlah mati itu diminta Memang ingin mati Sekarang ni agak takut sikit Selepas nikah dah ada anak mati. Masa itulah Rasanya memang dunia ini sudah tak ada gunanya lagi, hampa, ingin mati. Jadi saya suka membaca biografi sejarah ulama, bagaimana mereka belajar, bagaimana mereka menuntut ilmu. Tapi manakala susah tu, saya cuba kumpulkan bagaimana mereka mati, bagaimana mereka menghadapi sakratul maut. Dapat saya lah terkumpul 35 ini Ulama-ulama besar, orang-orang soleh Itulah saya kumpulkan Supaya kalau saya mati saya ingin seperti mereka. Lepas itu datang pula Covid. Hampir mati. Tapi tak juga mati. Jadi memang rupanya. Allah SWT masih bagi kita kesempatan. Allah bagi. Dulu saya berfikir. Saya akan mati tahun 2040. Sebab lahir 1977. Bila 63 tahun masih. Berarti 2040 mati. Tapi selepas berbagai macam ujian hidup Selepas itu saya tak berpikir tentang 2040 Bila nak tidur malam Saya selalu berpikir bahawa ini malam terakhir saya tidur Jadi kalau esok pagi saya masih hidup Saya masih boleh beramal soleh Tapi kalau saya mati malam ini Berarti kematian ini membuat saya berhenti dari segala dosa-dosa Jadi memang kalau kita menjalani kesusahan dalam hidup Rasa-rasanya malaikat maut itu dekat sekali dengan kita dan itulah mengapa saya tuliskan buku ini. Jadi pada kesempatan ini saya akan bacakan, saya akan huraikan beberapa uh, nabi para ulama menghadap Allah Subhanahu wa taala. Lepas itu nanti saya kembalikan kepada host moderator kita, kita akan uh, soal jawab. Yang pertama Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh itu pesan dia sebelum meninggal Biasanya kita kalau nak pergi semua yang amat sangat penting kita kumpulkan mana kira kita akan pergi. Saya akan pergi umrah ke Makkah Al Mukarramah. Tolong jaga semua rumah jangan sampai ada itu ini segala macam. Nah, mana orang akan pergi yang lebih lama daripada setakat umrah, pergi menghadap Allah, tentulah pesan akhir itu pesan yang amat sangat penting. Maka Nabi Nuh pesan dia dua saja. Yang pertama, Jangan syirik, yang kedua jangan sombong. Syirik kepada Allah, sombong kepada manusia. Jadi ini pun boleh juga kita bila rasa agak-agak demam-demam sikit, pesankanlah ini. Anak-anakku, kalian jangan syirik, kedua jangan sombong. Syirik kepada Allah rusak amal kalian. Sombong kepada manusia, orang tak ingat semua kebaikan. 99 kita buat baik, sekali kita sombong, yang sekali itulah yang akan diingat orang. Bak kata orang Melayu, jangan kerana hujan sehari hilang hilang kemarau setahun. Apa obat daripada dua penyakit ini? Maka perbanyaklah untuk obat syirik afdhalu zikri faalam annahu la ilaha illallah. Sedangkan untuk yang sombong, obatnya adalah memperbanyak tasbih subhanallah wa bihamdihi yang suci itu hanya Allah engkau Abdul Somad malam ini dimuliakan bukan kerana engkau suci tapi kerana Allah masih menutupi cacat dan aibmu kalau Allah bukakan mungkin orang tiada mau duduk bersama dengan engkau mendengar kisah cerita yang engkau sampaikan lalu kemudian wa bihamdihi yang dipuji itu hanya Allah engkau tak layak menerima pujian wahai Abdul Somad adapun moderator Khos mengatakan Datuk Seri Ulama Setia Negara Profesor Abdul Somad Itu semua adalah dari manusia Rasa-rasanya kalau ditulis ini ada 3 meter lebih kurang Ada satu lagi yang belum Almarhum nah, Semua akan kita dapatkan Dan semua hanya tinggal kenangan semata Itu pesan Nabi Nuh Boleh kita pakai untuk kita ambil pesan untuk anak-anak kita Lepas itu saya dah bagi tanda-tanda semua. Bila waktu habis, tolong uh, tuan bagi ustaz bagi maklum pada saya. Yang berikutnya Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa sebelum dia meninggal, malaikat maut itu memang datang kepada dia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Siapa yang datang ni? Malaikat maut. Kalaulah datang tamu ke rumah kita macam itu, Mungkin kita dah mati duluan Terkejut, Terkejut. Assalamualaikum Waalaikumsalam Ini siapa? Malaikal maut Mati kita duluan Tapi kerana Nabi Musa ni kuat Nabi Musa di antara Nabi yang kuat Ulul Azmi Maka Nabi Musa ingin berjumpa dengan tiga perempuan Yang pertama ibu Yang kedua isteri Yang ketiga anak yang pertama kata Nabi Musa, izinkan aku berjumpa dengan ibuku. Kalaulah boleh waktu balik ke pangkal, ke belakang. Kalaulah saya mengalami macam yang dialami Nabi Musa, maka saya ingin malaikat maut izinkan aku berjumpa dulu dengan ibuku. Aku peluk badan dia, aku cium tangan dia, aku cium kening dia. Selepas itu mati-matilah. Tapi karena kita sangka umur dia masih panjang, jadi kita tak boleh buat Jadi bagi yang emaknya masih ada Balik dari sini Cubalah buat yang macam dibuat Nabi Musa Kalau esok pagi masih hidup Alhamdulillah Kalau esok pagi mati Kita sudah sempat mencium tangan dia Bila yang emaknya masih ada Itu memang tak begitu terasa Tapi nanti kalau sudah tak ada Barulah Oh betul kata Ustaz Sawamad dulu Dulu kenapa awak tak buat? Saya tak percaya Memang dia sesudah dia tak ada Baru kita percaya Yang kedua kepada istri Kata istri dia Aku ingin bersama engkau nanti di surga Kata Nabi Musa Bila engkau ingin bersama aku Jangan engkau nikah dengan orang lain Jadi tuan-tuan pun boleh juga pesankan macam tu. Cuma yang kita khawatir nanti dia tanya balik Macam mana kalau Macam mana kalau aku yang mati dulu kata dia Ada setengah lelaki menjawab kalau engkau sebelum engkau mati pun aku boleh lagi nikah lagi, gitu ni. Ya, jadi eh, nanti bila sampaikan pesan itu, jangan engkau nikah dengan orang lain. Kalau kau ingin bersama dengan aku di surga, ha, cukup. Bila dia tanya balik, boleh aku tanya balik? Tak boleh. Sebab ini aku nak nak mati dah. Ha. Yang ketiga dengan anak perempuan, aku ada pokok kapas. Maka, kamu kutiplah kapas-kapas itu. Kapas dipintal menjadi benang-benang, ditenun menjadi kain. Juallah kain itu, jangan jual harga diri kamu. Kenapa perempuan? Kerana yang menyelamatkan Nabi Musa, manakala akan disembelih Firaun, adalah perempuan, dan yang menyelamatkan dia di dalam sungai. Yang menarik juga adalah perempuan, dan yang menunjukkan di mana tempat dia hanyut itu pun juga perempuan. Jadi sesungguhnya di balik lelaki yang hebat, yang luar biasa, ada perempuan-perempuan yang masya Allah tabarakallah. Termasuklah kami berdua ini, kami ini berdua dilahirkan perempuan. Jadi sebelum mati kita jumpa perempuan. Alhamdulillah mak saya perempuan, istri saya perempuan, dan anak saya dua-duanya laki-laki. Ah. Uh, InsyaAllah panjang umur Sehat badan Ada anak perempuan InsyaAllah Macam-macamnya jemaah Tak bersetuju Dia tak ada cakap amin Berikutnya adalah Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Apa yang terakhir Last kali yang keluar Dari mulut Nabi Muhammad Sallallahu wasallam Kata beliau Maaladina an an'amta alaihim Minan nabiyin Wasiddiqin Wasyuhada'a wasalihin. Aku ingin bersama mereka nanti di surga bersama nabi-nabi, bersama siddiqin, orang yang benar, orang yang jujur, orang yang amanah, wasyuhada, orang yang mati syahid dan orang-orang yang saleh. Itulah mengapa dalam setiap doa selalu saya ulang-ulang setiap doa. Allahumma jama'na al habibil mustafa fi jannatikal ulamaan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada salihin Itu doa saya ambil dari sini. Anda itu doa terakhir saya Maka saya ingin bersama dengan mereka Sebab apa? Bersama kita di UBD Bersama kita di Bandar Seri Begawan Bersama kita di Brunei Darussalam Bersama pula kita nanti di Surga Jannatul Firdaus InsyaAllah Itu Nabi Muhammad SAW Jadi sebenarnya apa yang kita bahaskan malam ini Kita nak ambil Semua yang baik-baik kita ambil Apa nanti yang terucap saat kita mati menghadap Allah Kita serahkan saja pada Allah SWT kita Rabbana alaika tawakalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir berikutnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an apa kata Abu Bakar Siddiq bila aku mati nanti maka aku ingin kamu kuburkan aku di dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan dia di Jabal Fur bersama dekat rumah dia bagikan anak gadisnya Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin Dan saat mati pun dia ingin dekat bersama Saya pun ada pesan juga ke keluarga saya Bila aku mati nanti Dan saat mati itu Dalam jadual program dakwah Di sekitar pulau Sumatera Maka kuburkanlah aku di dekat makam uh, emak uh, Memang saya buatkan ada satu tempat kosong tapi kalau meninggalnya jauh jangan Sebab tiket balik mahal Jadi di mana kuburlah Masalah doa mana-mana pun sampai nah, Di beberapa tempat Saya kumpulkan kawan Tim saya Kata saya bila aku mati nanti di Sumatera Kuburkan di sini Tapi kalau bila aku mati di Jakarta Kuburkan di dekat pemakaman keluarga sahabat saya Saya tengok kawan saya diam Belum mahu dia diam Saya tanya awak kenapa diam Rasa-rasanya uh, kereta dari TV yang akan syuting susah masuk ke sana kata dia. Eh sampai hati dia nah, itu. Jadi kadang banyak Selalu saya sampaikan ke kawan-kawan Memang kalau kita tengok antara aku dengan engkau Antara kamu dengan saya Nampaknya yang lebih dulu ini nampaknya saya Kata mereka eh janganlah cakap macam itu Ustaz Maksud saya, saya lebih dulu mengiring jenazah tuan-tuan Kata saya jangan kawan, kawan ini dia sangka kita cakap macam itu mati ni kita tak tahu kalau saya saya serahkan pada Allah Subhanahu taala saya belakang tuan-tuan duluan boleh atau tuan-tuan dulu saya belakang boleh kita serahkan pada Allah Subhanahu taala mati ni kita tak tahu Umar bin Khattab bagaimana Umar bin Khattab manakala dia akan meninggal dunia kata Umar bin Khattab bila nanti aku akan meninggal anakku maka miringkan jenazahku letakkan aku di pangkuanmu pejamkan mataku pegang daguku tangan kananmu letakkan di dagu tangan kiri pegang kekening jadi anak kita kita sampaikan jangan takut cerita mati sebab banyak orang sekarang Ustaz cita, Ustaz cakap-cakap mati, Ustaz cita mati. Manakala kita mati semua terkejut. Pukul satu, pukul dua malam, istri menengok suami mata terbuka, dia pun takut. Yang katanya buah hati belayan jiwa siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Tapi bila kita mati dia takut, dia pergi kepada Tuan Imam. Tuan Imam tolong pejamkan mata dia. Nah, jadi kalau kita dah bagi duluan, kita bagi tahu, insyaAllah dia tak terkejut. Nanti kau letakkan aku di pangkuanmu pegang keningku pegang daguku tutupkan mata kenapa semua orang yang mati itu mata dia terbuka sebab roh itu masuk ke dalam badan nafaha dihembuskan dan saat dia keluar pun berhembus juga berhembus dia dari mulut dari hidung berawal dari kaki Dari kaki sejuk terasa sampai ke lutut, sampai ke pinggang, sampai ke dada, sampai ke hidung, berhembus keluar, mata menengok ruh tu keluar, dan saat mata menengok keluar, yang paling ringan bukan melangkahkan kaki, bukan mengayun tangan, mengedipkan mata. Saat dia sudah keluar, menutupkan kelopak mata pun kita tak sanggup. Begitulah lemahnya manusia datang orang lain. Maka, kalau ada orang yang sombong, jangan sombong. Sebab nanti menutupkan kelopak mata kita ni pun Bukan kita Tapi orang lain uh, Muka surat 31 Osman bin Affan Osman bin Affan Ada seorang lelaki namanya Roman bin Sarhan Lalu kemudian dia masuk Apa kata dia? Ayyidinin antaya naksal Hei orang tua Kata Uthman bin Affan, aku bukan orang tua Aku adalah Amirul Mu'minin, Khalifatul Rasulillah Pengganti Rasulullah sebagai pemimpin umat Islam Aku adalah Uthman bin Affan Lalu kemudian dia menikam Uthman bin Affan Dan meninggal dunia Pada saat itu Uthman bin Affan sedang membaca Quran Dan ayat yang dia baca adalah Surah Al-Baqarah Ayat 137 Fasayakfikahumullah Allah mencukupkan engkau dengan mereka Wahai Osman bin Affan Fasayakfikahumullah Saya ingin ambil pelajaran Mudah-mudahan kita mati menghadap Allah Dalam keadaan sedang membaca Quran Dalam sedang sujud tahajud Dalam yang baik-baik Betapa malunya anak kita bila ditanya Ayah kau mati sedang apa? sedang uh, game online. Na'udzubillah Utsman bin Affan masyaallah tabarakallah mati sebagai seorang syahid. Syahid itu tiga. Yang pertama tak merasakan sakratul maut. Sakratul maut dirasakan kal qarsi seperti cubitan lembut di atas kulit yang lembut. Yang kedua dia tak merasakan seksa kubur kita tiap-tiap hari minta selamat dari azab kubur. Yang ketiga, dia tidak ada masuk neraka, terus saja masuk ke dalam syurga Allah. Itulah orang syahid. Makanya semua ingin iskariman, hidup mulia, Awmud mut syahidan atau mati sebagai seorang yang syahid. Lalu kemudian berikutnya adalah Sayyidina Ali bin Abi Talib. Apa kata Sayyidina Ali sebelum meninggal? Di antara semua yang meninggal ini yang paling panjang pesannya Sayyidina Ali. Tapi di antara semua pesan yang paling penting di antara terpenting apa kata dia? As-salah. As-salah. Salat, salat. La takhafanna fillah lauma talaib. Kalau benar salatmu, kau tak memikirkan cakap orang. Kalau kau masih memikirkan komen manusia, berarti hubunganmu dengan Allah belum kuat. Maka semua kita balikkan kepada Allah Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mawati lillah Kita tak penting lagi cakap orang Like, dislike, suka, tak suka, begini, begini Kita tak pentingkan lagi Oh pahamlah kami sekarang mengapa Ustaz Abdul Somad ini Tak terlampau penting pada komen-komen yang ada di Instagram Yang ada di Uh, youtube dia rupanya dia, dia dah sampai pada hakikat ini. Tak, saya belum sampai lagi. Lalu kenapa ustaz tak ada balas komen-komen itu? Saya tak ada password. Halakamuruun <laughs> lam ya'rib qadarahu. Orang yang paling celaka adalah orang yang tiada tahu siapa diri dia. Saya orang yang paling tahu. Saya ni orangnya tidak penyabar saya masih lagi berpengaruh semua yang saya baca itu terhadap fikiran saya bila saya baca nanti saya emosi saya marah saya mengamuk tak tentu arah maka saya bagi pada admin engkaulah yang baca ini semua saya intip-intip sikit aja ada saya baca ada asal terasa kuat sikit saya tutup balik Ah, saya banyak buat istighfar minta ampun kepada Allah. Tapi pesan Sayyidina Ali ini masyaallah tabarakallah. As-salah as-salah la takhafanna fillah la -mata -la Kalau benar solatmu maka kau tak akan pernah takut cemas lauma ta'im. -la Sesiapapun yang mengejek, mengolok, membuli, mencaci maki, sumpah serapah kerana semuanya kau sudah serahkan pada Allah subhanahu wa taala. Berikutnya adalah Sayyidatuna Fatimah Zahra Muka surat 45 Kata Sayyidatuna Fatimah Nanti bila aku mati Jangan tutup dengan kain biasa Kenapa begitu? Sebab aku sudah melihat beberapa jenazah perempuan yang ditutup dengan kain, maaf beribu maaf. Nampak lekuk tubuhnya. Cubalah tengok bagaimana Sayyidatuna Fatimah berpikir. Dia tak memikirkan dirinya masa hidup sahaja, walaupun rohnya sudah keluar dari jasad, dia tetap memikirkan, nanti kalau aku mati ditengok orang lain jasadku terbujur dan kain penutup itu mampak bentuk tubuhku aku malu kepada Allah Subhanahu wa taala maka kata dia cubalah bagi sesuatu yang pernah aku lihat masa aku masa di Habasyah jadi kata beliau di Habasyah itu disusunlah uh, disusunlah semacam pelepah atau supaya perempuan itu Intinya jangan sampai nampak lekuk tubuh jenazah itu. Ditutup dengan apakah dia semacam kayu atau apa, kalaupun pakai kain juga kain yang tebal atau e, kain yang menutup dari tepi ini ke tepi sana, jangan sampai kain yang tipis supaya naudzubillah. Jangan sampai lelaki apalagi tak ada mahram, apalagi tetamu melihat dia. Begitulah Sayyidatuna Fatimah Sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Semua pemuda-pemuda yang masuk surga, itu pemimpinnya nanti adalah innal Hasan wal Husain sayyidatu syababi ahlil jannah. Lalu kalau yang perempuan, siapa pemimpinnya? Inna Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Maka dia menjadi pemimpin pemhuni perempuan-perempuan yang masuk surga semua puan-puan yang ada di sini nih, nanti insya Allah akan bersuah dengan Fatimah Tuz Zahra Salah. insya Allah. Kita teruskan bagaimana pula Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Falam yara lailatan aktharanasan nasan minha. Belum pernah ada perempuan yang meninggal di kota Al-Madinah Al-Munawwarah seramai manusia manakala sayyidatuna aisyah meninggal. Jadi kalau nak menengok orang mulia, tengok bagaimana dia meninggal. Jadi kalau ada orang mengatakan Ustaz Abdul Somad masa dia bagi tazkirah di Bulait malam tadi, wuh, ramainya manusia. Tengok macam mana dia mati nanti. Apakah manusia tetap ramai atau tidak? Di kampung tempat saya lahir lahir kampung itu dibuka tahun 1900 sekarang 2023 jadi umur kampung tempat saya lahir itu 123 tahun dibuka oleh datuk emak saya namanya almarhum Tuan Sheikh Abdul Rahman dia belajar di kota Makkah al Mukarramah. masa emak saya meninggal kata orang kampung tu semula kampung ini dibuka sampai hari ini belum pernahlah manusia sampai satu kilometer lebih yang menghantar jenazah seperti almarhumah kata beliau. Di situ saya berdoa, oh mudah-mudahanlah ini endaknya pertanda husnul khatimah. Jadi kalau nak menengok orang bukan masa hidupnya, tapi manakala dia meninggal. Syekh Muhammad Mutawalli Asy'ari, <'rawi> masyaallah tabarakallah. Syekh Abdul Hamid Kishik, masyaallah tabarakallah ulama-ulama besar itu diberikan pada saat dia meninggal dunia. Maka sebagian ulama menganjurkan jangan menulis buku biografi orang yang masih hidup. Sebab kita tak tahu bagaimana kesudahannya. Kita semua minta supaya hidup kita baik, awalnya baik, tengahnya baik dan akhirnya Allahumma khtim lana bi husnil khatimah insyaallah. Itu Sayyidatuna anak putri Babil sudah. mana? Aisyah. Berikutnya bagaimana pula anak daripada Sayyidatuna Aisyah. Namanya Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan ini meninggalnya kena racun. Selepas dia minum racun, minum racun itu datanglah adik dia. Namanya Sayyidina Al Husain. hussein Lalu Sayyidina Al Husain hussein bertanya. Wahai saudaraku Hasan. Ya. Man sakalka, Siapa yang membagi engkau minum racun ini? Kata Sayyidina Al-Hasan Walima ya akhi Kenapa engkau tanya Muka surat 52 Aku ingin membalaskannya Karena dalam Islam An-Nafsu bin Nafsi Nyawa balas nyawa Nanti bila engkau mati Aku akan pancung kepala dia Hukum mati Sesuai dengan ajaran Islam Apa jawab Sayyidina Al-Hasan Inna ma hadhihi dunya Dunia ini apa sebenarnya hakikat dunia? layalun faniyah malam berganti malam dan dia akan sirna menghilang dakhu biarkanlah orang yang membunuh aku itu melalui malam-malam itu hatta altaqi ana wa huwa indallah nanti aku akan bersua dengan dia di hadapan Allah di padang mahsyar sampai mati dia tahu siapa yang meracun dia tapi dia tak nak menyebutkan nama fa'aba an yusammiyahu dia tak sebutkan namanya jadi kalau nak pakai fekah Wajaza usaiyatin sayiatun misluha. Kalau kamu diperlakukan perbuatan buruk, balas buruk. Asin As no bisin dipatahkannya gigi kamu, patahkan pula gigi dia. Al ainu bil aini, dia cucuk mata kamu, cucuk pula mata dia. An nafsu bin nafsi, dia hilangkan nyawa kamu, hilangkan pula nyawa dia. Tapi ayat itu ada ujungnya faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Siapa yang ingin memaafkan sampai berjumpa nanti di hadapan Allah, Allah akan berikan balasan. Sayyidina Al Hasan dia sampai kepada level itu. Ustaz Abdul Somad belum lagi. Tapi ustaz saya kami dengar tak ada dendam, saya tak dendam. Tapi ingat sikit ada. Ah. Ha belum lagi macam Sayyidina Al-Hasan jadi malam ini kita sebenarnya sama-sama belajar bagaimana kita boleh melihat bagaimana orang-orang yang baik ini menghadap Allah Subhanahu SWT bagaimana pula dengan Sayyidina Al-Hussein adik daripada Sayyidina Al-Hasan mereka potong kepalanya selepas itu mereka bawa kepalanya itu lalu kemudian mereka cucuk pakai tongkat kecil kepalanya itu dibawa ke hadapan Yazid lalu Yazid mencucuk mulut Sayyidina Al Husain apa kata sahabat Nabi di situ ada sahabat Nabi namanya Abu Barzah Al-Aslami apa kata dia kata dia aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencium yang kau cucuk-cucuk pakai tungkat pendek itu wahai Yazid Aku pernah melihat Rasulullah mencium Kenapa engkau sampai hati menyiksa Saya cuma ingin menyampaikan Orang yang disayang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Yang dijanjikan sebagai penghuni surga Masuk surga Begitulah perlakuan mereka kepada dia Apatah lagi kita Manusia yang bukan apa-apa Yang bukan siapa-siapa Jadi saya dengan membaca ini Kalau saya sedang susah hati Saya ingin mendengar khutbah tak ada orang bagi nasihat ke saya Maka saya pergi mendengar khutbah Nak mendengar khutbah Jumat Sampai di situ kata pengerusi masjid Sebenarnya khutib kita hari ini adalah Ustaz Fulan Tapi kita nampak ada Ustaz Samad Kita mintalah dia khutbah di masjid kita Tak jadi saya dapat nasihat 30 malam Ramadan ada beberapa malam saya kosongkan Saya pergi cari masjid yang kecil-kecil saya tutup, saya duduk. Malam ini kita sembahyang terawih. Nanti kita akan dengarkan tazkirah. Rupa-rupanya malam ini ada pula nampak kita Ustaz Abdul Somad. Mari kita dengarkan tazkirah. Jadi yang banyak menasehati saya buku ini. Ya hey Abdul Somad, engkau disambut di Brunei Darussalam. Engkau dialu-alukan, dimuliakan. Dengan saudara engkau, MasyaAllah, Tabarakallah. Tapi sesungguhnya cucu Rasulullah diperlakukan macam ini. Jadi kalau engkau dihina, engkau diperlekehkan, sesungguhnya engkau tiada apa-apa. Engkau bukan siapa-siapa, engkau bukan zuriat Rasulullah. Jadi dengan membaca itu terasa ringan ujian hidup. Padahal dia adalah apa kata uh, muka surat 57. Lam tabki samau ala ahadin bahdha Yahya alaihi salam illa ala al-Husain. Tak pernah langit menangis melihat orang soleh meninggal selepas Nabi Yahya selepas Nabi Yahya kecuali pada masa kematian Sayyidina Al-Husain alaihi salam kita teruskan bagaimana pula Salman Al-Farisi Salman Al-Farisi Salman Al-Farisi ini bukan orang Arab Farisi dari Persia Persian dia menyembah api Lama-lama dia berpikir bagaimana mungkin api ini menghidupkan aku Dia boleh padam, dia boleh mati Maka dia mencari sampai akhirnya dia dengar ada seorang Nabi Akhirnya dia pun bersyahadat di hadapan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Manakala dia meninggal, apa yang dia tinggalkan? Yang ditinggalkan di rumah dia ikafan tali pengikat keledai wa wata'an ada tikar wa mata'an ada beberapa barang-barang quwi manahwan -barang, min 20 dirhaman tak lebih daripada 20 dirham satu dirham itu lebih kurang 3.5 gram perak bukan emas jadi berapa berapa ringgit Brunei itu Ustaz? Kiralah sendiri. Ha, lebih kurang. Cuma sebegitulah yang dia tinggalkan. Padahal bila disebut nama dia Salman Al Farisi radhiyallahu an orang yang diridai Allah Subhanahu wa taala. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar. Mereka yang dulu masuk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar tapi begitu dia di hadapan Allah dia betul-betul menengok, memandang dunia ini. Tapi sebelum saya teruskan, saya tak ingin selepas membaca buku ni esok semua tak ada satu pun yang masuk office. Oh memang esok tak ada. esok ada ada kerja esok semua ditanya Semua kamu kenapa tak? Kita semua akan mati menghadap Allah. Oh, saya tak semua report ke ke Kementerian Agama Ustaz Abdul Samad jangan bagi tauliah lagi sebab dia merosakkan kehidupan di Brunei Darussalam selepas dia balik semua nak mati segala maksud kita kaji ini supaya kita tak hanyut dengan dunia tapi dunia ni tetap kita cari sebab apa sebab dunia ni adalah bekal kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala tapi manakala kita mati menghadap Allah kita tidak terlampau hanyut dengan dunia. Itu yang kita inginkan. Lalu kemudian kata uh, Salman Al Farisi berpesan kepada istrinya, "Esok pagi, istriku, coba ambilkan minyak wangi, lepas itu campurkan dengan air, siram-siramkan ke tepi tilam, ke tepi tempat tidur aku." "Ada apa wahai suamiku?" Sebab esok akan ada datang sekelompok Dia bukan manusia Dia bukan jin Tapi aku suka manakala dia datang Aku ingin rumah ini wangi Rupanya yang dia maksudkan adalah Malaikat-malaikat yang akan datang Oh jadi yang datang tu malaikat Tak satu malaikat maut Ustaz, tidak Ramai malaikat datang Karena malaikat ingin mempersaksikan Ada malaikat yang membisikkan Allah takhafu, jangan kau takut tahzanu jangan kau sedih. Wa absyru bil jannahillati kuntum tuadun. Berbahagialah engkau dengan surga yang dijanjikan Allah. Malaikat maut hanya mencabut nyawa saja. Tapi malaikat-malaikat datang mempersaksikan. Seperti kita akan dijemput, yang akan datang menjemput itu ramai. Macam saya tadi Ustaz jangan masuk dulu. Nanti akan akan ada yang akan membawa Ustaz ramai. Agak-agaknya begitulah nanti malaikat itu datang beramai-ramai menunjukkan di mana tempat-tempatnya. Begitulah, uh, begitulah mereka orang-orang soleh sahabat Nabi itu dibagi Allah Subhanahu Wa Taala kelebihan dan kata Nabi, seandainya iman kamu seperti iman sahabat ini, la safahat kumul malaikah datang sahabat. Ya Rasulullah, ya. Mengapa kami bila duduk bersama engkau rasa iman kami ini penuh? Tapi bila kami dah balik ke rumah, berjumpa dengan istri, menggendong anak, kenapa rasa iman kami ini turun? Kata Nabi, kuntum kama kuntum lafsafahat kumul malaika. Kalau iman kamu seperti ini tiada turun di atas terus malaikat turun bersalaman dengan kamu. Itu menunjukkan sahabat Nabi pun ada masa imannya full, ada kadang-kadang uh, uh, no signal. Uh, tapi sahabat Nabi taklah sampai macam itu. Kita maka kadang kalau ada jamaah bertanya, Ustaz Somad, kenapa saya rasa bila tazkirah, bila duduk-duduk dengan Ustaz, rasa iman ni full. Tapi manakala kita dah balik ke rumah, kenapa rasa sahabat Nabi pun mengalami yang sama. Lau kuntum kama kuntum, la safahatkumul malaikah. Itulah maka kita mesti banyak kajian duduk dengan orang soleh subuh berjamaah ada kajian duha duduk lagi zuhur itu semua adalah masyaallah tabarakallah ternyata bukan ajal saja yang cepat waktu ajal ini pun dah nak berakhir juga bagaimana dengan abu Zar al ghifari muka surat 62 abu Zar al ghifari kata nabi dia nanti hidup sendiri mati sendiri dibangkitkan sendiri lalu kemudian dia berpesan nanti kalau aku mati mandikan aku kafankan aku mandikan saya kafankan saya bawa jenazah saya letakkan tepi jalan istri anak-anak saya mandikan saya kafankan saya letakkan jenazah saya tepi jalan nanti akan ada orang yang lalu tak lama sesudah itu lalulah sekelompok orang rupanya yang di antara yang lalu itu ada sahabat Nabi namanya Abdullah bin Mas'ud kata Abdullah bin Mas'ud ini siapa cuba buka tengok wajah dia Abu Dhar al-Ghifari Inilah hadis yang pernah aku dengar dulu Nabi mengatakan Abu Dhar ini nanti meninggal sendiri Dan apa yang dikatakan Nabi Tepat terjadi pada hari ini Lalu kemudian Manakala dibawa kata anak-anaknya Ada pesan Abu Dhar al-Ghifari Apa itu? Pesan Abu Dhar al-Ghifari Dia bersumpah Kamu tidak akan naik Kendaraan ...hingga kamu makan terlebih dahulu. Sampai sesudah meninggal pun... ...ingin bagi orang makan. Masya Allah, tabarakallah. Orang di Brunei ini pun luar biasa. Saya makan sikit. Tapi di Brunei ini, sikit-sikit makan. Sikit-sikit makan. Ha, ini pesan Abu Zal Alifari. Nampaknya bila agak sepekan ini... ...agak gemuklah saya sikit. Haa... itu jadi jangan tamu-tamu ini bagi pergi sebelum makan dulu sumpah Abu Dhar al Ghifari sudah meninggal pun tetap memesankan supaya bagi tamu-tamu uh, makan Masya Allah tabarakallah berikutnya Abu Hurairah kata Abu Hurairah bila aku mati nanti Jangan iringkan jenazahku dengan bejana besi yang dibagi api Di zaman dulu bila ada orang besar meninggal Itu diambil bejana besi Dipakai arang Dinyalakan oh, Ini yang meninggal ini adalah Abdul Somad Kata Abu Zar Kata Abu Hurairah Nanti bila aku mati jangan buat macam itu Buat macam biasa sahaja Lalu kemudian cepat-cepat kuburkan aku Jangan tahan jenazahku Lama-lama Lalu kemudian jangan meratap Menangis usah Menangis boleh sebab Nabi manakala ada perempuan menangis kata Nabi, kata Umar, jangan kamu menangis. Kata Nabi, da'hunna, biarkan dia menangis. Yang tak boleh itu meratap. Meratap itu macam mana? Kenapa laki aku yang mati? Kenapa tak laki dia? Ah itu, itu, itu tak boleh. Hmm. Itu meratap namanya. Uh, Laisa minna man darabal khudud wa syaqqal juyub. Siapa yang memukul-mukul pipi, menarik rambut, hmm. tak, tak boleh. Tak Makanya tahan lidah, tahan tangan tahan hati. Adapun air mata, Nabi pun menangis manakala anak dia meninggal. Umur 18 bulan namanya Ibrahim dari Maria Al-Qibtiyah. Menangis Nabi. Kata sahabat, "Kenapa engkau menangis ya Rasulullah? Amat tarda, engkau tak rida dengan meninggal ini?" Kata Nabi, "Aku bukan tak rida. Ini ini air mata kasih sayang." Jadi air mata memang tak boleh ditahan. Jadi air mata yang tak boleh itu menangis. Eh yang tak boleh itu meratap. Nah, menangis boleh. Lalu kemudian. Datanglah orang menjenguk. Melawat manakala dia sakit. Apa kata Marwan? Allah mudah-mudahan Allah berikan engkau kesembuhan ya Abu Hurairah. Cepat lekas sembuh, lekas sihat ya. Apa kata dia? Allahumma inni uhibbu liqa'ak fa'ahbib liqa'i. Aku suka berjumpa dengan engkau ya Allah Maka aku ingin engkau pun suka juga berjumpa dengan aku Lepas itu Marwan pergi Tak sampai ke ujung pasar Dia pun meninggal dunia Jadi kematian itu adalah berjumpa Ustaz sendiri macam mana memandang kematian Saya memandang kematian itu begini Bila saya di sini Saya bersama dengan Ustaz Saya berkasih sayang dengan Ustaz kerana Allah bila saya turun ke bawah Saya akan bersama dengan tuan-tuan puan Tuan-tuan pun pun juga sayang dengan saya Bila saya di sini Saya bersama dengan Haziq Saya bersama dengan Sami Saya bersama dengan istri saya Tapi kalau saya ditakdirkan Allah pindah Saya akan bersama dengan mak saya Dengan ayah saya Dengan datuk saya Dengan sahabat-sahabat saya Jadi saya memandang kematian Rasa-rasanya macam itulah ...tapi tak pernah saya cakapkan itu ke isteri saya. Saya takut dia tersinggung. Tapi kalau dia tonton... ...tentu ini nanti dia akan tonton... ...di Ustaz Abdul Salman official subscribe, like, share and comment. Nah, tapi untuk untuk terus langsung ke dia... ...tak saya katakan... ...aku kalau mati aku tak sedih... ...sebab aku akan jumpa dengan mak aku. Tidak nah, tentu dia akan sakit hati. Tapi boleh dia tonton... ...supaya dia siap berfikir... ...oh ada masanya... ...ini orang akan mati... ...dan kita tidak perlu tapi jangan sebab ini lalu kemudian kita esok naik kereta kita buat 160 bila isteri bertanya abang tak takut mati ke kalau aku mati aku ingin berjumpa dengan Allah aku saya tak ada ajarkan macam itu makna ini bahawa kita tetap hidup biasa tapi kita tak cari mati itu namanya mencari mati bukan tak takut mati Nah, ini. Jadi saya memang sampaikan ini Memang uh, mesti hati-hati Sebab saya tak ingin selepas ini Orang ramai huh? salah, faham. salah faham Maka kita nanti ada soal-soal soal jawab Supaya jangan sampai umat ini uh, Salah faham Selepas itu Muka surat 68 Ada namanya Imam Abu Musa Al-Ash'ari Kata dia Kepada pembantunya Tolong engkau gali kubur Lalu kemudian selepas digali kubur Lapangkan kubur itu sikit Kuburku ini nanti boleh jadi menjadi lapang 40 hasta Kubur tetap macam kubur biasa Tak boleh kubur buat lapang-lapang Tapi kata dia kubur ini nanti boleh lapangnya 40 hasta 40 hasta Berarti lebih kurang 20 meter Lapang sekali kubur dan di situ nanti aku akan menengok taman-taman surga Kata Abu Musa al-Ash'ari Sahabat Nabi Tapi boleh jadi dia menjadi salah satu lubang neraka Sampai hari kiamat Itulah mengapa kita doakan selalu saudara kita, mak kita, ayah kita, ustaz kita Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riadil jannah Jadikan kuburnya salah satu dari taman surgamu Lata ja'al Kalau kita letakkan jenazah hidung jenazah itu menempel melekat ke tanah sunnah lepaskan penutup wajahnya tempelkan ke tanah siapa nak merasakan sejauh mana pandangan kita nanti malam ini sebelum tidur tempelkan hidung ke dinding macam itulah ustaz dah cuba saya dah cuba dah tapi tidak tiap malam Temperkan kering ini. Oh, macam ini rasanya mati nanti. Makanya ada orang mendoakan, Ya Allah jadikanlah kami nanti di kubur pandangan mata kami sejauh mata memandang. Mengapa bunyi doanya sejauh mata memandang? Sebab di kubur itu tak sampai sejengkal. Idung mereka. Saya buka kain penutup almarhumah mak saya. Saya lah yang melekatkan idung dia ke tepi dinding makam itu. Saya lah yang mengambilkan tanah itu letakkan ke tengkuk dia. Oh mak Dulu waktu aku kecil aku menangis Engkau ambilkan bantal Engkau letakkan bantal itu di tengkuk aku Sekarang ini yang aku balaskan Tanah ini pula yang aku letakkan Dulu bila aku menangis Engkau cium hidung aku Sekarang aku letakkan Aku letakkan pula hidung engkau ke tepi tanah Itu yang aku balaskan Jadi bila kita pesankan ke anak-anak kita Bila aku mati nanti Engkau yang pegang kepala aku Engkau yang membuka tutup wajah aku Engkau yang lekatkan itu ke tanah Itu sampai hari ini Sampai hari ini Seakan-akan baru semalam Baru petang semalam Itu teringat terus sampai hari ini Itu membuat pelajaran yang luar biasa Bagi saya lah Saya baca buku Saya bagi tazkirah Saya bagi Siapa yang membagi nasihat pada saya Nasihat yang paling kuat adalah masa meletakkan jenazah ke dalam. Jadi kalau ada orang mengatakan, "Ustaz, saya ni dengar tazkirah ni dah tak masuk lagi. Engkau masuk keliang lahat <silence> Cubullah letakkan jenazah, itu pelajaran luar biasa. Susah nak kita cakapkan dengan kata-kata. Nasihat ada waktu lagi, Ustaz. Masya-Allah. Kadang setengah ustaz ni dia segan. Dia dia segan, uh, saya pun segan pula nak berhenti. Ya? <silence> hmm. Ada sahabat Nabi muka surat 71 namanya Abdurrahman bin Auf Di antara sahabat yang kaya raya lah Manakala dia akan meninggal 30 budak satu hari Budak 30 kamu semua tak lagi jadi budak Budak makna budak dulu tu budak hamba sahaya Bukan budak-budak kecil Budak hamba sahaya Kamu semua tidak lagi jadi budak Aku lepaskan kamu semua free Lillahi ta'ala Begitulah dia ingin menebus segala uh, nikmat yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada saja. Setiap mereka ni ada saja yang mereka buat sebelum mereka menghadap Allah dan perbuatan tu tak sama. Beza beza semuanya. Ada satu lagi namanya Khalid bin Walid, panglima perang. Setiap jengkal di badan dia ini ada bekas pedang, tombak, anak panah. Setiap jengkal menangis dia di atas tempat tidur. Mengapa aku mati di atas tempat tidur aku tak mati syahid. Menangis dia kenapa tak mati syahid. Falanam an ayunul jubana mata orang pengecut mata orang yang penakut tak pernah tidur lelap. Tapi apa boleh buat dia dapat pahala syahid tapi dia tak mati sebagai syahid. Muka surat 78 Muaz bin Jabal. Apa kata Muaz bin Jabal? Aku saya tidak takut pada mati. Lalu kenapa engkau menangis wahai Muaz? Abki 'alal jihad fisabilillah wa 'alal firaqil ahibbah. Dua yang membuat aku menangis. Pertama, tak boleh lagi berjihad. Yang kedua, berpisah dengan orang tersayang. Itulah ternyata yang membuat menangis menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ada sahabat Nabi namanya Abu Umamah Al-Bahili. Abu Umama Al-Bahili yang meriwayatkan hadis tentang talqin. Mohon maaf. Di Brunei Darussalam kalau orang Islam meninggal masih ada baca talqin mayat. Talqinnya pakai bahasa Melayu atau bahasa Arab? Bahasa Melayu. Bila datang malaikat maut bertanya kepada engkau maka katakanlah marabbuka Tuhanku Allah man nabiyuka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hadisnya kata Imam Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani diriwayatkan dari Imam Abu Umamah Al Bahili sahabat Nabi hadisun hasan saya mana kalau mak saya meninggal saya yang membacakan talqin beberapa jamaah yang berpesan Ustaz Abdul Somad kalau aku mati tolong bacakan talqin saya bacakan talqin membacakan talqin sunnah ini pesan Abu Umamah Al Bahili dia yang meriwayatkan hadis itu dan dia berpesan kalau aku mati nanti bacakan talqin untuk yang meninggal dunia sebagai doa untuk yang hidup sebagai tazkirah sebab ada orang-orang di masjid dia tak nak dengar tazkirah tapi manakala ayah dia meninggal dia sedang sedih tazkirah tu masuk ke hati dia bila engkau suka dengar tazkirah manakala aku saya mendengar talqin itu amat sangat baik sekali muka surat 83 Nabi SAW punya anak perempuan namanya Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah punya anak lelaki namanya Sayyidina Al-Husain. Sayyidina husain punya anak lelaki namanya Sayyidina Ali. Jadi kalau begitu ada dua Ali. Ali cucu dengan Ali datuk. Bagaimana membezakan antara Ali datuk dengan Ali cucu? Cucunya ini banyak beribadah. Saking banyaknya ibadahnya dia diberi gelar Zainal Abidin. Zainal perhiasan. Abidin orang yang ahli ibadah. Bagaimana dia menghadapi kematian? Seribu rakaat salat. Dia tahu, maka dia seribu rakaat salat. Dia siapkan untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala Berikutnya Imam Hanafi Macam mana Imam Hanafi? Imam Hanafi ingin Diangkat menjadi qadi Menjadi hakim Dia merasa dia tak sanggup Lalu kemudian Faduriba dia dipukul wahubisa dia masuk penjara wamata fis meninggal dalam sijin jadi membaca biografi ulama menyadarkan menguatkan hati kita bagi saya saya selama ini yang menguat hati saya adalah membaca uh, biografi para uh, ulama orang-orang saleh termasuklah buku ini uh, muka surat 93 imam kita imam syafii kata Imam Syafi'i sebelum dia meninggal dunia. Dunia ini akan aku tinggalkan. Sahabat-sahabat akan berpisah. Aku akan minum. Dan aku tak tahu apakah rohku akan dibawa ke surga. Sehingga aku mengucapkan tahniah wahai roh kau akan ke surga. Atau aku akan bertakziah kerana engkau akan pergi ke neraka. Saya ulang beberapa kali membaca. Apakah salah baca saya? Imam Syafi'i yang hafal Quran, Imam Syafi'i imamnya para imam ahli hadis dan ahli fikah. Begitulah dia takutnya menghadap Allah. Amalnya dia katakan, "Apakah aku katakan kepada rohku selamat engkau masuk surga atau aku akan katakan kepada rohku takziah sebab engkau akan masuk neraka?" Dia serahkan semuanya kepada Allah. Apatah lagi kita yang amal kita ini belum tentu ada apa-apanya dibandingkan lagi dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya murid namanya Imam Ahmad bin Hambal. Itulah dia Imam Hambali. Imam Syafi'i meninggal 204, Imam Hambali meninggal 241. Manakala Imam Hambali sakit. Lalu kata dia, "Tidak, nanti. Tidak, nanti," kata dia. Lepas itu Anak dia mengajarkan La ilaha illallah Tidak nanti Lalu terkejutlah anak dia Selepas itu dia pun tersadar Ada apa ayah Kata anak Nama anaknya Abdullah bin Ahmad bin Hanbal Kata Imam Hanbali menjawab Anakku Iblis datang Lalu kemudian dia berada di samping aku Dan dia menggigit jari-jariku Apa kata dia Wahai Ahmad ikut aku Maka saat itu aku katakan Tidak Nanti nanti setelah aku mati Selepas aku mati selamat Rupanya pada saat itu Dia sedang berhadapan dengan iblis Orang yang amalnya seperti Imam Ahmad bin Hambal Anaknya pernah ditanya Namanya Abdullah Wahai Abdullah Iya Engkau anak Imam Ahmad bin Hambal Betul Macam mana ayahmu itu ayahku salat sehari semalam 300 rakaat. Ah. 300 Tiga ratus raka'at. Selepas itu dia pernah fitnah mu'atazilah. Dia masuk penjara. Sakit, dipukul, dicambuk. Selepas dia keluar, dia salat seratus lima puluh raka'at. Pun pada saat mati, pada saat akan mati. Iblis datang menggigit ujung jemarinya. Bagaimana dengan kita nanti? Maka kita banyak-banyak minta kepada Allah Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua insyaAllah Imam Shu'aib Shu'bah bin Ayyash Imam Shu'bah bin Ayyash Kenapa engkau menangis anakku? Kata Imam Shu'bah Aku menangis ayah Aku takut engkau nanti mati bagaimana? Allah tak akan menyanyiakan ayahmu sebab ayahmu ini arba'ina sanah. Empat puluh tahun. Yukhtimul Quran kulla laylah. Tiap malam khatam Quran sekali. Jadi khatam Quran ini membuat kita menjadi kuat. Kalau boleh khatam Quran. Tak boleh khatam Quran. Baca Quran. Baca Quran tak boleh. Banyak berzikir, berselawat. Tak juga boleh. Mati sajalah. Apa lagi yang boleh kita buat menghadap Allah SWT. taala Baca surat Al-Kahfi malam Jumat baca surat Yasin man qara ayasin fil siapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam asbaha lah, maka pada subuhnya dia sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala lalu kemudian ketika dia akan meninggal datang saudari perempuan dia kata saudari perempuannya aku sedih lah kau meninggal nanti wahai Imam Syu'bah Cuba kau tengok sudut ujung rumah aku tuh rumah saya yang ujung sudut pojok itu ya saya sudah menghatamkan Quran di sudut itu berapa banyak saman asyarata alfi khatmah aku sudah menghatamkan Quran di situ sebanyak 18 ribu kali khatam mudah-mudahan kita tak dapat sebanyak ini 2, 3, 10 kali khatam apalagi sekarang dah bulan Rajab bulan Syaban bulan Ramadhan ada satu tempat khusus kita khatamkan. Yang sampai kita menangis kata anak, kenapa mak ayah menangis? Sebab aku dah habiskan uh, film Korea dan Hindi di sana ada beberapa. Nauzubillah, nauzubillah. Yang lalu-lalu apa boleh buat Mudah-mudahan Allah menerima taubat kita semua Taubat nasuhah insyaAllah Berikutnya adalah Imam Abdullah Ibn Al Mubarak Imam Abdullah Ibn Al-Mubarak dalam keadaan meninggal dunia dalam keadaan kehausan. Sebab dia tidak mahu mengambil air minum dari yang syubhat. Dia takut di sana ada syubhat. Daripada syubhat lebih baik aku mati dalam keadaan kehausan. Tapi bukan sebab itu saya tak nak minum. Ini tak ada syubhat. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu kemudian ada seorang... Ulama namanya Suri As-Sakati Lalu uh, mereka bertanya Imam Suri As-Sakati akan meninggal dunia Sebelum dijemput ajal Selamat datang Berilah aku wasiat yang bermanfaat bagi saya setelah engkau pergi Jangan berteman dengan orang jahat Jangan putus hubungan dengan Allah Bersahabatlah dengan orang baik-baik Lalu kemudian kita yang dengan dunia Wahai Tuanku Mereka tak akan melihat orang seperti engkau Suri As-Sakati menjawab Aku ada meninggalkan satu orang Yaitu siapa? Engkau Murid Maka siapkanlah orang yang baik selepas kita mati Kalau kita ada anak, kita didik anak yang baik Kalau kita ada murid, kita didik murid yang baik sahabat-sahabat yang baik-baik. Imam Junaid Al-Baghdadi sebelum meninggal dunia, dia bertakbir. Berhati-hatilah terhadap pujian dan aib yang tertutup. Ini selalu saya baca berkali-kali. Seakan-akan pesan itu ke saya. Berhati-hatilah wahai Abdul Somad terhadap pujian orang ramai dan aib yang ditutup Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sampai mati sampai ke surga Allah tutup segala aib dosa-dosa kita semua. Kemudian Imam Junaid menghadapkan wajahnya ke kiblat. Selepas itu dia bertakbir Allahu Akbar. Lalu kemudian dia pun meninggal dunia, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Muka surat 126. Ada seorang ulama nama dia Imam Ibnu Al-Manfaluti. Kata dia, mereka adalah para malaikat Rabku telah datang memberikan kabar gembira kepadaku tentang istana di surga. Mereka mengucapkan salam. Assalamualaikum ya Ibnu Al-Manfaluti. Lalu kemudian mereka membawa perhiasan-perhiasan surga. Selepas itu dia pun pergi menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menyolatkan jenazahnya tiga ribu orang. Jadi, di antara orang soleh itu, dia boleh menengok malaikat datang, membawakan kain-kain dari surga, membawakan perhiasan-perhiasan surga. Dia ingin cepat dilepaskan dengan kain dunia ini, sebab dia akan memakai. Jadi, macam-macam yang ada, ber, ada banyak yang mereka tengok sebelum mereka menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. yang last sekali yang 35 1 sampai 34 ni semua yang baik-baik semua tapi yang terakhir ni saya pilihkan satu yang matinya susah ini kenapa ustaz pilih ini supaya kita ambil jadi pelajaran namanya Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi dia suka membunuh orang bila dia tak suka dia bunuh Termasuk ada satu sahabat Nabi dia bunuh, Abdullah Ibnu Zubair Ibnu Awam. Lalu kemudian eh uh, Hajjaj al saqafi ini dia minta penyakit muka surat 133. Penyakit Al-Hajjaj disebabkan makanan dalam perutnya. Dipanggillah doktor. Lalu doktor ini mengambil daging ambil daging diikat dengan benang maaf, maaf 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 dimasukkan dari bawah dibiarkan beberapa lama selepas itu ditarik balik keluar di daging itu ulat-ulat menempel ulat-ulat dan cacing-cacing sangat banyak Hajjaj mengadukan penyakitnya kepada seorang ulama besar dari tabi'in namanya Imam Al-Hasan Al-Basri lalu Imam Hasan berkata Aku kan dah sampaikan pada engkau hajat Jangan ganggu orang nah, Inilah sekarang Kau suka mengganggu orang, menyusahkan orang ah, Tengok yang kau terima sekarang Kata hajat, wahai Hasan, Aku tak minta engkau nasihati aku Aku pun tak minta engkau doakan aku supaya aku sihat Lalu apa yang kau inginkan? Aku minta supaya cepat aku mati Aku sudah tak tahan lagi Doakan kepada Allah supaya rohku ini cepat keluar dan aku mati selesai. Akhirnya Hajjaj pun meninggal dunia bulan Ramadan. Ada yang mengatakan bulan syawal umur dia 53 tahun. Ada yang mengatakan 54 tahun. Doa dia, ini doa dia. Muka surat 134. Allahumma gfirli fa inna nasa yaz'umuna aka yaz'umuna anna la Ya Allah ampunkan dosaku walaupun semua orang berkata engkau takkan mungkin mengampuni aku. Jadi orang yang jahat sekalipun dalam lubuk hati dia yang paling dalam dia tetap berkeyakinan ada harapan bahwa Allah mengampuni dosa dia walaupun sedemikian sakitnya dia. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan ini setakat baca-baca sikit nanti pada waktu luang kita baca sendiri masing-masing. Saya balikkan pada uh, moderator kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Syukran jaza. Inilah hadirin wal hadirat ayyuhna dan bunda muslimin muslimat. Kita ni dah pernah tahu apa pengakhiran kita ni? Tiga rahsia kematian. Kita dah tahu bila kita ni bertemu Allah kita indah tahu di mana tempat kita akan bertemu Allah dan kita tidak pernah tahu bagaimana cara untuk kita bertemu Allah mudah-mudahan kisah-kisah tauladan daripada anbiya para sahabat para tabi' tabi'in ini menjadi pedoman kepada kita membagi kesedaran kepada kita untuk terus melakukan amal kebaikan moga-moga pengakhiran kita nanti adalah yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala insyaallah jadi dengan ruang peluang yang ada ni insyaallah saya membukakanlah sedikitlah kali saja mungkin satu atau dua soalan untuk kita ambil uh, soalan tersebut dan ditanyakan kepada fadilatul ustaz mungkin boleh saya nampak terus yang pertama di sebelah kiri saya akhina sini ni di sini yang berkacamata tes baik dan mungkin selepas ini membuka ruang kepada ibunda ataupun para muslimatlah insyaallah silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zulfadli Ustaz. Ehm uh, terima kasih pasal anu uh, mengupas kisah saat maut menjemput. So tadi ah uh, ustaz mengupas cerita uh, saat maut menjemput. Uh, ibu saya meninggalkan saya dengan uh, adik saya uh, semasa saya berumur 5 tahun. So apakah amalan yang dapat kami buat yang dapat menolong ibu kami yang berada di sana. Baik, terima kasih. Amalan yang pertama yang tiada ikhtilaf idza matal insan kalau manusia meninggal dunia adalah kita disuruh mengucapkan salam di kubur walaupun saya tak ada hubungan kenal ke uh, hubungan nasab tak ada. Manakala kami dari menengok kampung air, saya tengok di tepi jalan ada kubur, saya doakan. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun irhamullah al-mustaqdimin wal-mustaakhirin nasallullah lana walakumul afiyah. Apakah doa saya itu sampai? Sampai. Doa itu sampai. Karena kalau tak sampai tak kan hadis-hadis itu sahih diriwayatkan dari Sayyidatuna Aisyah. Aisyah kalau engkau lalu di pemakaman pekuburan Baqi, jangan diam saja, ucapkan maka doa sampai. Jangan berhenti berdoa. Saya sampai hari ini tak berhenti berdoa. Malam Jumat, malam semalam baca Yasin, sebas, baca Al-Kahfi, terus baca. Ya Allah sampaikanlah pahala baca Al-Kahfi Yasin kepada almarhumah emak, almarhum ayah, almarhum atuk, ustaz segala macam semua. Yang kedua baca Quran. Wa in khatib kata Imam Syafi'i. Wa qala Syafi'i Imam Syafi'i berkata dalam kitab Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin Imam Nawawi. Wa in khatimul Qur'ana kalau dikhatamkan Quran satu khatam kullahu semuanya kana hasanan seelok-eloknya sekhatam. Kalau tak sanggup sekhatam Likuli syai'in qalbun Segala sesuatu punya hati Wa qalbul Qur'an yasin tak sanggup juga Yasin kulullah Allah tiga kali Tak juga tak sanggup Last sekali Al-Fatihah itu last Al-Fatihah pun tak juga sanggup ah, Pergilah ke kampung air Terjun, Terjun ke dalam Apa guna kita hidup lagi Yang ketiga Ya Rasulullah ummi matat Mak saya meninggal dunia Afa atasad laku anha Kalau saya bersedekah boleh apa tak boleh kata Nabi tersedek bersedekahlah ayu sedaqatu afdal apa sedekah yang paling elok kata Nabi saqiul ma memberi air minum yang keempat Allahumma taqabbal min fulan bin fulan Allahumma taqab Allahumma hadzaan Muhammad wa ali Muhammad ini kupotong kurban untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga Muhammad itu menunjukkan kurban kurban pun sampai yang kelima labbaika Allahumma syubrumah. Aku hajikan syubur rumah. Kata Nabi, kau menghajikan syubur rumah? Ya. Kau dah haji apa belum? Belum. Kata Nabi, hajikan dulu dirimu, baru hajikan syubur rumah. Sahabat Nabi dulu macam itu. Dia hajikan saudaranya, sampai dia lupa dirinya. Orang sekarang tak? Dia haji dirinya, sampai lupa saudaranya. Ah Itu beza. Qurannya sama, hadisnya sama, tapi beza. Nabi SAW, mengajarkan ini yang sampai-sampai semua perbuatan baik tahlil la ilaha illallah hadiahkan pahalanya Allahumma ausil thawabama halalnahu wa masabbahnahu wa kabarnahu ilal marhumah saya sel mula wafat meninggal almarhum almarhumah sampai hari ini tak pernah berhenti kirim al-fatihah anak-anak saya saya ajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai doa Kena saya ada program Saya pun tegak nak pergi Kata anak saya belakang Aziz Untuk nenek al fatihah Saya pula malu Eh Dia ingat aku lupa Sebab kita bagi nasihat Bawa dia ziarah Bawa anak kita Isteri keluarga Anak kemanakan Saya bawa Masa cuti sekolah Saya bawa ziarah Nanti kalau aku mati Kalian bawa juga anak bini kalian Sebagaimana aku membawa kalian Ini semua kita ajarkan kepada anak cucu kita Itu sampai tiada berhenti Lalu kemudian buatlah semua Buatlah semua sekolah, tahfiz ke apa Belajar hafaz Al-Quran Supaya mengalir semuanya Sebagai amal jariah insyaAllah Itu uh, Barakallahu Mungkin satu lagi soalan insyaAllah Daripada muslimat mungkin ada. Akhir insyaAllah Bertudung hijau ini Ibu anda kita Silakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya ingin bertanya pada Ustaz kalau sekiranya mam, sebelum tidur, apa teni membaca, ab, mendengar ayat-ayat Quran, uh, memajak Quran sebelum tidur, uh, soalan saya, adakah fadilat dan pahalanya seperti membaca Al Quran? Hubungan kita dengan Quran ini lima level. Level yang pertama Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran didengarkan maka bila Quran dibacakan dengarlah baik-baik maka turun rahmat Allah saya setiap pagi petang siang malam speaker Quran itu non stop 24 hours waktu sedang tidur pun sebab budak-budak kecil ni dia mesti mendengar Quran terus tak boleh dengan lain. Ya. Pintu masuk syaitan melalui yang lain-lain. Maka dengarkan, beli speaker Quran atau YouTube yang suara Quran. Siapa yang kita suka? Syekh uh, Affazi Syekh Khalil Al Husari, Syekh Mustafa Mahmud atau Qari Qari Brunei Darussalam. Dengarkan dia terus suara Quran. Ini yang pertama. Lepas tu naik ke atas baca. Apa yang dibaca? Iqra'u ma tayassara minal Quran. Baca Quran. La akulu alif lam mim harf alif lam mim tidak dikira satu huruf alif satu huruf lam satu huruf mim satu huruf walikul harfin ashru am salihah setiap huruf dibalas sepuluh jadi kalau baca yasin dua puluh oh saya ni baca Quran tak lancar Ustaz makin tak lancar makin banyak pahalanya sebab kalau dia lancar pahalanya sedikit Alam nasrah laka sodrok sedikit. Tapi kalau tak lancar, alam, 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 alam nasrah laka <laughs> sodrok. Banyak. Walladhi yaqraul Qur'an, orang yang membaca Al-Quran. Ma'as safaratil kiramil bararah. Nanti bila dia mati, dia akan dibangkitkan bersama para malaikat. Pandang kiri malaikat, kanan malaikat, hadapan malaikat, belakang malaikat, atas malaikat, bawah malaikat. Kenapa aku ini bersama malaikat? Karena engkau mahir membaca Qur'an. Bagaimana dengan orang yang membaca Quran susah? Wa huwa alaihi syaq berat. Wa <Susuk> ya ta ta ta. Ya ta ta ta. Orang lain alif bata sajim ha kha. Dia bata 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 bata. Dia ta ta ta. Dia terbata bata. Falahu <Susuk> ajrani dia dapat dua pahala. Pahala yang pertama dia mahu, pahala yang kedua dia bersungguh-sungguh. Dua dapat. Yang ketiga, afala ya tadabbarunal Quran. Pertama dengar, kedua baca, ketiga fahami maknanya. Ah, saya dekat rumah, dari saya kecil, makcik-makcik ini dah baca Yasin, sekarang kita buat tahsin surah Yasin. Ah, yang ajarkan Ustazah Fatimah. Ah, dia ajar tahsin dan tadabur surat Yasin. Ah, puan, makcik, selama ini kita baca ramai-ramai. Cuba baca sekarang lima ayat, lima ayat. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim Masya Allah cuba uh, lima ayat lagi batuk ah, batuk batu. <tabih> tak apa-apa batuk nah ini jadi yang pertama dengar yang kedua baca yang ketiga faham yang keempat amalkan Nabi SAW itu yamshi al ar Quran berjalan diamalkan yang kelima last sekali khairukum orang yang paling baik the best di antara kita ini semua man ta'allamal al Quran orang yang belajar Al-Qur'an wa 'allamahu dan mengajarkan Al-Qur'an Mak saya bukan ustazah, bukan profesor, bukan daripada Al-Azhar Kaherah. Perempuan biasa. Tapi yang mengajarkan saya baca Quran, dari alif dulu di kampung saya tak tahu di Brunei macam mana belajar di kampung saya cara baca Quran alif dia te alif di bawah i alif depan u a i u macam mana di Brunei kalau budak sekarang tak macam tu budak sekarang a a a bata bata ta ta sa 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 ja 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 ajar itu ajar al fatihah anak kita kita ajar al fatihah Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ننتي من بعد الفاتحه، دي اكاينت توان، دي توان دي توان Dia akan ajarkan istri dia Dia akan ajarkan anak dia Dia ajarkan cucu dia Dia akan baca fatihah Subuh, zuhur, asar, maghrib, insya' Duha, tahajud, qabliyah, ba'diyah, tarawih ah, Ini tentang lima level tentang baca Quran Apa yang selalu kita dengar Apa yang selalu kita cakapkan apa yang selalu kita fikirkan Itulah yang akan datang ketika kita nanti akan sakratul maut Ada jamaah di Jakarta Menjemput saya Tablik Akbar di Padang Di Minangkabau, Sumatera Barat Ustaz Somad halal bihalal Idul Fitri kami semua balik ke kampung Ustaz Tazkirah Saya Kenapalah Pak Cik ini Masa berjumpa saya tanya Kenapa Tuan ingin betul Ceritanya begini Ustaz Somad Saya ni sakit Di rumah sakit Kata doktor Dia bagi tahu istri saya Ini orang sakit ini Bawa balik ke rumah kalau doktor hospital sudah katakan bawa balik ke rumah, itu maknanya malaikat maut dah di depan pintu. Dah tak ada harapan. Tapi manakala saya akan dibawa balik ke rumah, tiba-tiba saya terbangun terjaga, Ustaz. Saya tanya, apa yang membuat pak cik terjaga? Dalam saya dalam keadaan hampir mati itu datang Ustaz Abdul Somad. Saya datang, iya. Apa kata saya masa itu? Kata saya, kata Ustaz Abdul Somad, buat tablik akbar tazkirah di kampung. Masa itulah saya tersadar, saya kumpulkan semua keluarga, kita balik Aidilfitri kita buat di kampung, kita jemput Ustaz Abdul Somad. Lama saya temenung, saya tak ada datang. Macam mana saya boleh datang dalam dia masa di hospital itu? Lalu saya tanya dia. Pak cik, kalau pagi sebelum berangkat ke ofis apa nampak cik dengar? Saya tonton Ustaz Abdul Somad. Oh. Sebelum tidur malam? Sebelum tidur malam kadang-kadang saya tonton Ustaz, kadang-kadang Ustaz tonton saya. <laughs> oh. Bila nak berangkat dari rumah ke ofis di kereta? Di kereta pun saya dengar suara. Baru saya faham. Apa yang selalu kita dengar Apa yang selalu kita tonton Apa yang selalu kita fikirkan Itulah yang akan datang Manakala kita akan sakratul maut Jadi kalau kita salawat Kita berzikir Kita baca Quran Kita dengar tazkirah Itulah yang akan datang Cuba kalau kita di hospital Tak pernah dengar baca Quran Tak pernah dengar MP3 Quran Tak pernah mengaji Tak pernah tengah tazkirah Apa yang akan datang Manakala kita di rumah sakit Di hospital itu Yang akan datang Hmm, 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 hmm. hmm. nah, mudah-mudahan yang selalu kita dengar yang baik-baik saja insyaAllah saya pesankan dengarkan MP3 Muratal Quran apalagi ada anak-anak budak-budak kecil non-stop terus dengar Wallahualam habis insyaallah mungkin walaupun waktu yang singkat ustaz eh tapi mudah-mudahan sedikit yang ustaz kongsikan itu mampu kita amalkan untuk menjadi Islam muslim kamil yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan pengakhiran nanti apa yang kita harapkan akhirnya kita bertemu dengan Allah seperti yang difirmankan ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allah reda kita masuk syurga Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin sebagai akhir insyaallah kita mengambil keberkatan seperti yang saya katakan tadi kita mungkin sama-sama ambil kesempatan ramai ustaz kita yakin ada di kalangan kita doa yang makbul insyaallah kita doakan kepada khusus kepada almarhumah Mak Ustaz kepada almarhum ayahanda dan imbunda kita yang telah kembali dulu kembali bertemu kepada Allah saudara-saudara kita dan kita doa juga moga-moga kita diri kita ni diri sendiri keluarga kita kembali kepada Allah dengan keadaan yang terbaik silakan ustaz pimpin doa untuk kami Astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi الى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم واله الطيبين الطاهرين واصحابه الميامين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين والعلماء العاملين والاولياء الصالحين وعلى هذه النية وكل نية صالحة الفاتحة. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين. ادنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خير خلق الله. اللهم انا نتوسل اليك بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وبجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. antuyassir lana umurana wa taqdi hajatina wa tuballigh maqasidana kami mohon kepada engkau dengan kemuliaan surah al-fatihah dengan kemuliaan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ballagh maqasidana sampaikanlah segala maksud niat baik kami ya allah sahil umurana mudahkanlah segala urusan kami umurad dunya wal akhirah urusan dunia dan urusan akhirat ya muqallibal qulub engkau yang membolak-balikkan hati tsabbit qulubana kokohkan hati kami ala dinik dalam agamamu wa ala ta'atik dalam ketaatan kepadamu ya dzal jalali wal ikram akrimna engkau yang memiliki kemuliaan muliakan kami dengan iman dan islam la tad'alana dzamban illa ghafarta pulang kami dari majlis ilmu ini dalam keadaan bersih dari segala dosa-dosa wala aiban illa satarta tutuplah aib cacat kami ya Allah wala maridan illa syafaitah saudara kami yang sakit angkat penyakitnya sehatkan untuk selamanya ya Allah wala mayyitan illa rahimtah yang sudah meninggal dunia lapangkan kuburnya selamatkan dari azabmu ya Allah wala hajatan min hawaijid dunia wal akhirat ila karidha wala nafiha salah segala hajat dunia hajat akhirat baik bagi kami dan engkau ridha illa qadaitaha wa yassartaha maka tunaikanlah ya Allah Allah maja'al qulubana zakirah jadikan hati kami senantiasa berzikir mengingatmu ya Allah Allah maktim lana bi husnil khatimah Tutup umur kami dengan husnul khatimah Wala taktim alayna bi su'il khatimah Jangan tutup umur kami dengan su'ul khatimah Allahumma ja'ala akhira kalamina indan tihai ajalina Jadikan akhir kalam kami ketika ajal kami sampai Saat malaikat maut mencabut nyawa kami Kami ingin anak kami yang membisikkan ke telinga kami La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimat hakin alaiha nahya dengan itu kami hidup wa alaiha namutu dengan itu kami mati wa biha nuba'asu dengan itu kami nanti dibangkitkan di padang mahsyar ma'an nabiin bersama nabi-nabi wa siddiqin bersama orang yang benar wa syuhada bersama orang yang mati syahid wa salihin bersama orang yang salih ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula bersama nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam بصم سموه يا جماعه دلم شرق جنه الفردوس ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم تلمكاسي <applause> مهن مع من كتكاسا يا yang tak berkenan di hati. Aku lukaulihada astaghfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.